Bernard Noël, le livre de l'oubli. Le silence met en commun l'oubli. Dans le regard des mourants, il y a la montée de leur propre oubli. Dans les yeux des morts, il y a notre oubli. La mémoire met le passé au présent et le présent au passé. Elle trouve ainsi son équilibre et cette balance est peut-être le mouvement premier du sens. L'usage normal de la langue, compter et compter. L'écriture est fondée sur un détournement originel qui s'oublie tellement en lui-même qu'elle cherchera toujours d'où elle vient. Agir, c'est oublier au point que l'oubli vous porte comme la mer. Quand la mémoire, le travail et l'instant se croisent sur ma langue ou dans ma main, il féconde l'oubli. Ce qui a été oublié et ce qui sera oublié sont choses semblables dans l'oubli, et chacun de nous porte cette ressemblance au fond des yeux, dans le trou noir. Qu'est-ce qu'une image mentale? Le croisement de la mémoire et de l'imaginaire ou l'oubli de cette hybridation. L'oubli et le pays natal. Le langage éprouve devant l'oubli un tel vertige que la langue tombe, mais cette chute la remet dans la bouche, tout humide de salive périssable. L'oubli dénonce l'en-soi, il invite à sortir. L'espace mental ressemble à l'espace de la mémoire, mais il n'exclut pas l'oubli. Le pouvoir est assuré du présent. Il sait qu'il n'y a rien hors de lui. Étant propriétaire du présent, il l'est aussi du passé, et cela suffit à faire croire à son avenir. Il est d'ailleurs ce dont l'avenir ne change pas la nature. Le pouvoir contrôle notre relation avec le temps. Seul l'oubli peut le déranger. L'oubli, le contre-pouvoir. Comme la feuille se détache de l'arbre et l'oubli, le devenir a besoin de l'oubli. Une douceur qui monte, qui envahit, qui gagne inexorablement, et le cœur en elle n'est plus cordial. L'oubli se tient derrière le levant. Il est la terre d'où vient le jour, mais que le jour nous dérobe.